Абызшәеи аҵаратә политикеи рминистр аҵарашықәса алагамҭазы актәи акласс инаркны абыжьбатәи аҟынӡа арҵагатә шәҟәқәа рзыршеит, иааидкыланы 160 000 инареиҳаны. Уажәы иаанхаз аклассқәа шәҟәыла еиқәыршәахеит. Иахьа 10-тәи, 11-тәи аклассқәа шәҟәқәа рзыршеит. 37 000 рҵага шәҟәы ашколқәа рбиблиотекақәа рахь еихыршеит. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа аҭоурых, аурыс бызшәа, алитературеи, агеографиа, абиологиа, афизика, ахимиа, агеометриа уҳәа, абарҭ амаҭәарқәа рыла ашколқәа зегьы еиқәҳаршәоит. Иахьа Гагра араион ала ҳалагеит. Нас убас раион цыԥхьаӡа, школ цыԥхьаӡа иаараны иҟоуп, ироуеит азымхарақәак ҟалар, иҵегь еиҭа иаараны иҟоуп абарҭ амаҭәарқәагьы, избанзар, зны-зынла ахәыҷқәа ашкол аҟынтәи даҽа школк ахь ииасуеит, нас иаҳҳәап, ҩышықәса, хышықәса рышьҭахь ахыԥхьаӡара иацлар ауеит ашкол аҩныҵҟа, акласс аҩныҵҟа, убри азы убас иазԥхьагәаҳҭахьеит, абарҭ афондқәа рҿыцра иҵегьы ҳгәы иҭоуп. Уаанӡагьы иаахьан, ижәдыруеит, актәи абжьбатәи классқәа рзы. Агәаҭарақәа мҩаԥаҳгахьеит, џьара-џьара ихы ишадырхәо, хымԥада, абарҭ ашәҟәқәа дызусҭазаалакгьы арҵаҩы ихы иаирхәароуп, азин имаӡам ахәыҷқәа ираҳәара, абри ашәхәароуп ҳәа, абри ҳаналаӡом ҳәа. Актәи амш азы ашәҟәқәа рызшан Гагра раион иаҵанакуа ашколқәа, урҭ ҩыбжь школ ыҟоуп, иааидкылан раионк хымш азы ԥҵәоуп. Арҵаҩцәа ирҳәоит, ашәҟәқәа ахьроуз дара рзы ишыцхраагӡа дуу ашкол ахатә фонд анамоу аҭаацәа арманшәалоит ҳәа азгәарҭон дара. Уажәыҵәҟьа агеографиа ҳаҿуп, уаанӡа геометриа 10-тәи, 11-тәи акласс ҟаҳҵеит, амҳәыр ааҳахеит, уажәы аҿаҳәара ҳаҿуп, нас ахәыҷқәа ҳацхраа ҳмоуп. Амашьына инаганы иҭаҳҵоит, иҳаманы ҳцоит. Ҭабуп даараӡа ҳзыҟасҵаз абри. Ацхыраара дуӡӡа ҳнаҭоит абри. Ҳара иахьа ҳазхара уажәшьҭа ашәҟәқәа ҳауеит. Ахәбатәи инаркны абыжьбатәи аҿынӡа ашәҟәқәа Урыстәылатәи амаҭәарқәа зегьы уа акык-ҩбак рыда иҳаухьеит, ахәыҷқәа ирымоуп. Уажәы аҭаацәа зыԥшын егьырҭ аклассқәа. Уажәы иахьа ҳара ҳааит аиҳабыратәи аклассқәа, 10-тәи, 11-тәи. Араҟа сара искуп дара рсиа, иҟоуп амаҭәарқәа зегьы: химиа, физика, биологиа, географиа, аҭаацәа аахәара рцәыцәгьоуп, хымԥада арҭ рыхә шыцәгьоу. Ари иахьа аҭаацәагьы ахәыҷқәагьы зызԥшыз ауп ргәы иахәо. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсны иҭыҵуа арҵага шәҟәқәа акгьы шеиҭаҭыжьыз, аԥхьаҟагьы аҵараи абызшәатә политикеи рминистрра иамоу агәҭакқәа рацәоуп. Аиҭаҭыжьра акыраамҭа ҳазыԥшын аԥшьбатәи, ахәбатәи, 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы аԥсуа бызшәа арҵага. Насгьы ахьыԥшылаҩра, уи усгьы есышықәса ирзаҳшоит ахәыҷқәагьы, еиҭа иаҳгеит. Аурыс бызшәазы ахԥатәи класс азы, аурыс литература абжьбатәи класс азы, аусуратә тетрадқәа жәбоит ара ҳазну адунеи азы аиҭаҭыжьра алыршахеит. Убри азы убыс ихабырҭәаауа абызшәагьы ҳара ҳҭыжьымҭақәа, ҳара иҳалшо наҳагӡоит. Уажәы аиқәыршәара ҳаҿуп ахԥатәи класс азы иҿыцу арҵага шәҟәи аусутә тетрадқәеи, уа амультфильм ацзаауеит. Ахԥатәи аетап азы иаараны иҟоуп аабатәи, ажәбатәи рыклассқәа ирыҵаркуа ашәҟәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.